10 журнал гьабал жони хӀисабулдас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьаб буго нилъер шархӀул Нумузажалъул щуабилеб дарс. Нилъеца гьанже лъагьан ва матнула жаниб мукъаддимат рехсана. Гьанже баян гьабулеб буго шарихӀас, Ардабилияс, гъоб матну. Гьанже ва къавлугьу, дов мусаннифасул рагӀи абулеб буго шарихӀас: الكلمة مفرد абураб, такъдиругьу, гьелъ жаниб ккураб магӀна буго, гьелъул мурадияб бичӀчӀизе кколеб магӀна буго: الكلمة لفظ موضوع لمعنى مفرد абураб. Гьаб кинаб жо бичӀчӀизе ккола гьелдасан. Гьеб хадуб бицина ас. Гьанже нилъеда лъала хӀад, тагӀриф абураб жо. Гьеб жо щиб жо? Гьеб жо буго жамигӀун манигӀун абураб жо. Ай, махӀдуд мугӀарраф. Гьелъул киналго фардал жинца жанир рачунеб, гьелъул фардал гурел цогидал жал жинца нахъе чӀолеб. Гьелеб жо ккола нилъер тагӀрифги хӀадги. Гьанже аль-калиматуялъе тагӀриф кьолев вас, хӀад кьолев вас муфрадун абунха. Гьанже гьелъул мурадияб магӀнаги ккана: الكلمة لفظ موضوع لمعنى مفرد. Гьанже махалалъ гъоб тагӀриф хӀадалда жаниб бугеб щибаб къайд? Гъоб букӀунаха жамгӀалъе яги мангӀалъе. Гьеб букӀуна гъоб. Амма гъоб букӀиналъ буго لبيان الواقع. Нагьла гъолъул хӀакъикъат. ТӀаде я жамгӀ кьолечӀо гъолъ, я мангӀ кьолечӀо гъолъ. Вот просто тӀаде гъоб жо баян гьабулев вуго. Гъоб дополнительно гъолъул информация бицунев. Гьанже гъоба Ширваниялда буго гъоб, Тафтазанияс абулеб буго, гъосги Ширваниясги гъоб ГӀали Шабрамалисиясдасан гуро ккола накълу гьабулеб. Гъоб къайдалъа жанибха аслу бугила, гъалиб бугила гъоб لبيان الواقع букӀин. Амма хадуб гьаб шарихӀас кьураб баяналдаса бичӀчӀулеб бугоха, гьаб бакӀалда жаниб бугеб щибаб къайд гьаб букӀин мангӀалъ, жамгӀ мангӀалъ. Кинеб? Гьалеха. فيخرج, гъорлъа бахъула, باللفظ, лафз абидал. Лафз щиб жо? Лафз ккола кӀалалъ къватӀи абулеб жо. КӀалалъ абулеб гӀинда рагӀулеб жо, гьеле лафз. Гьелдалъун гъорлъа бахъула غيره, лафз гуреб. КӀалалъ абун рагӀулеб гуреб. Амма цогиги жо буго, жинца магӀна кьолеб. Жинца нилъее цо магӀна, цо информация кьолеб жо буго. Амма кӀалалъ абулеб жо гуроха. Щиб гьеб? كالخط, хатӀ. Гъоба хъвараб жо. Хъвараб жо беразда бихьун, бераца цӀалулеб буго, гӀинда рагӀулеб гьечӀо. Гъолдасан магӀнаги босулеб буго. МагӀна кьолеб буго. Амма лафз гуро гьаб. والعقد، والعقد ишаб. Гьанже гьаб ккола гьабал хӀасилалда, хӀифзалъ дун мекъи рехулев ватичӀонани, гъоб, мисал босун, нилъер гъоб букӀуна аттахӀияту цӀалулеб мехалъ, гъоб аттахӀиятула жаниб, ташагьудалда жаниб гъоб шагьадат битӀулеб заманалда кирищила гъоб жоха. Гъоб чӀикӀарулеб тасбихӀалъул кирищги, гъолда хадуб аскӀоб бугеб гъобги борхун, гъолда аскӀоб гъоб буртӀин кирищ. Гьеб мехалда гъоб цуйзабилила гьаладинаб букӀуна гъоб. Далсани пуланаб цо 50 хадуйищани, 50 чамунани, гъоб тарих кьолеб хӀалалда лъелила, ма пуланаб тарих кьолеб хӀалалда лъеларила. Гьанже гьеб жо кколеб бугоха, гьеб гӀарабазулха гьединаб къагӀида букӀун бугоха. Кирщалдалъунха тарих бихьизабулеб. Гьанже гьеб жоха, гьебги буго бихьизабул мехалъ, беразда бихьулеб буго, гъолъги магӀна кьолеб буго. Амма гъоб жо кӀалалъ абулеб жо гуроха. Гьеб мехалъ гьеб калима ккечӀо. والإشارة, гьеб буго бералъ, гьеб мехалъ квералъ гьабулеб цогидаб ишара буго гьеб. Гьеб мехалъ ва нусабу, нусабу руго, гьеб мехалъ гъобаги гӀукъдат, гӀукъат цӀализе бегьула. Гьанже нусаб буго, батӀи-батӀиял, гьанже мал-мацӀалда зани абула, ай, батӀи-батӀиял знакал, тӀабан дорожный знак букӀа, яги цогидаб жо букӀа. Нухда чӀвараб жо буго, яги пуланаб бакӀалда бугеб цо игӀлан буго. Хуласанги нилъеда пуланаб информация щола, Аллагьасан пуланаб магӀна бичӀчӀула, амма гъоб калима ккола. Гьел жал гъорлъа рахъизе абуна гьеб тӀоцебесеб калимайила лафз бугеб. Ва бил мавдугӀ. Гьаниб жиб магӀна кьезе лъураб абидал, дица магӀнаги кьолеб, кӀалалъ абулеб жо буго гъоб, дица магӀнаги кьолеб. Гьеб мехалъ гъорлъа бахъула ал-мугьмалу, мугьмалаб жо. Кадайзе ва байзе. Гьадин цо, если мисал бачуна, гъо магӀарул мацӀалъ цо далай-далайилан абулеб гьажбила гьасул. Отги цо хасаб магӀна кьоларо, кӀалалъ абулеб жо буго, жинца чӀван къвадараб цо определённый магӀна кьолареб. Ва бил муфради, муфрад абидал, муфрада магӀна абидал, гьебги кьезе кколеб буго гъоб калима букӀине кканани, гьелдалъун гъорлъа бахъула ал-мураккабу, данде гьабураб жо. Ка 15. Жинца магӀна кьолеб жо буго, кӀалалъ абулеб жоги буго, амма гъорлъ кьолеб буго кӀиго магӀна. Гьеб ка 15 абураб жо, гьеб мураккабаб жо буго гьа, гӀададияб, тагӀдадияб таркибги буго гьениб. Гьеб жо кӀиго калима буго гьеб бакӀал, цо калима гьечӀо. Ва иннама къулна, нилъеца абурабго, иннал мугьмала. Доб мугьмалаб жо, мугьмалаб лафз, яхруджу, гъорлъа бахъула, бикъайдил мавдугӀ. Доб тарифалда жаниб бугеб мавдугӀ абураб къайдалдалъун, доб шартӀалдалъун. Лианнал мавдугӀа, букӀиналъе гӀоло, мавдугӀ абураб жо ккола щиб жо, ла якуну илла ли магӀнан. Жиб магӀна кьезе лъураб жо. Сунде лъураб? МагӀна кьезе лъураб. Обязательно жинца чара гьечӀого магӀна кьезе кколеб жо ккола мавдугӀ. Гьелда гурого мавдугӀил абула. Гьанже вал мугьмалаги букӀиналъе гӀоло, мавдугӀалде гӀатӀфизе бегьула, яги вал мугьмалу, мугьмалаб жоги ккола, ла магӀна лагьу, жиндие магӀна гьечӀеб жо. Гьеб мехалъ гьедин ккана гьеб. Гьеб мехалъ мавдугӀ абураб мехалъ гъоб щиб лъун, мугьмал гъорлъа бахъизе лъун. Лафз бугонаниги ха, гъолтӀи щвезегӀан гъоб гъорлъа бахъичӀоха. Ал-калимату лафзун, лафзун абидал, гъорлъа бахъана хатӀги, гӀукъадги, ишаратги, нусабги. Амма гъоб дайз-байз гӀадаб, жинца магӀна кьолареб мугьмалаб лафз гъорлъ хутӀана. Гьанже гъоб гъорлъ манигӀ, мангӀ гьабизе кканани, тӀаде цӀикӀкӀинабизе ккана мавдугӀ абун. Ва иннама хӀудифа къавлуна лафзун мавдугӀ. Гьанже ал-калимату муфрадун абураб бакӀалдаса мурад буго ха ал-калимату лафзун мавдугӀун ли магӀнан муфрадин. Ва гьедин батанани гьеб, гьеб бичӀчӀизе кколебги батанани, гьеб щай нахъе рехараб? Гьеб гьоркьосан мавдугӀун ли магӀнан абураб жо щай нахъе рехараб? Щай гурого, вообще лафз абураб жо щай нахъе рехараб? БачӀи нахъего. Ли далалати къавлигьи муфрадун. Дов мусаннифасул муфрадун абураб рагӀиялъ тӀуритӀил гьабиялъе гӀоло, дос бичӀчӀизабиялъе гӀоло, гӀалайгьи, гьеб лафзун мавзугӀун ли магӀнан абураб жо. Кинаб? Лианнал муфрада, муфрад букӀиналъе гӀоло, ла юсафу бигьи, жиндалъун сифат гьабулареб, жиб абулареб. Фи истилахӀи нахӀвийина, нахӀвийиназул истилахӀалда. Илла лафзул мавзугӀалда гурого. Муфрад бугищ? Муфрадилан гьадин сифат гьабизе кканищ? Гьаб букӀине ккола лафзул мавзугӀ. Гьеб батун хадуб гурого гьалда муфрадил абуларо. Гьа, гьеб мехалъ нилъеца калималда абулев вуго муфрадилан. Лафзул мавзугӀалда гурого абулареб муфрад босун калималда абидал, теда щиб бичӀчӀараб? Калима ккана гьеб мехалъ лафзул мавзугӀ. Гуребани гъолда муфрад абизе букӀинчӀо. Гьелъ бичӀчӀизе ккола, гьеб такъдирха, гьеб рани ккураб магӀна бичӀчӀизе кколеб къагӀида гъоб буго. Гьанже гьабда сабакъалда тела нилъеца. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.